dali. Ano? Kung magdaog ka sa pinakapunta. Pag birthday ako, o pag magdaog ako, sige, 3 wins. 3 wins. Sige. But, nakita ba na? Nakikita ba? Nakikita? Sige. Okay na. Sige, dali. Go. Hindi kita. Ako lang. Dila. Bato. Pick lang. Isa lang ka. 1, 2, 3. Pick. Ay, wala ka. 1, 2, 3. Pick. Saan? Dayan. Bato. Dito. Pick. Dua. Papapagilit. Dali na. What? 1, 2, 3. Pick. Okay. Final destination. Sa gilid. Okay lang yun